I did. We're live now. You were supposed to put it on my channel too. ลืมเมื่อไรแค่ next time นี่ไงเห็นไหมล่ะสวัสดีค่ะ Hello everyone. Let's see. I hope that live started with me going, you were supposed to put it on my channel too. I think it did. สวัสดีครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year everybody. Happy New Year นะเดี๋ยวเราบอกว่า Happy New Year ทักทายนักเรียนกันหน่อยนะจ๊ะสวัสดีค่ะนักเรียนเข้ามาอย่างถ้าเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดsubscribe ถ้านักเรียนยังไม่ได้ subscribe ช่อง YouTube ของครูพี่แอนครูเคเลนนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ Don't even start promoting my channel when we're not live on my channel. Hello, Tanadet. Hello. สวัสดีจ้าน้องฮวง Family channel. Hello. Parakon. Hello. สวัสดีครับ เย้เรารับกล่องสุ่มพี่แอนครับตื่นเต้น Everybody, happy New Year. We have reached the year 2022. Isn't that crazy? Isn't that crazy? 2022. Isn't that crazy how time goes super fast? Time flies, right? Time flies. ใช่ Time flies อันนี้ก็เป็นอีกวลีหนึ่งที่น่าสนใจนะ I was about to say does Thai have like an idiom like that? No, we would just say directly like โอ้เวลาผ่านไปเร็วมากเลยเนาะเวลาผ่านไปเร็วมาก Yeah, okay. So เวลาผ่านไปเร็วมากเป็นภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า time flies นี่เป็นสำนวนนะ time flies เวลาบิน เวลาแบบบินเวลานี่บินเร็วมากเลยนะ we don't have I don't think we have any idioms for that มีไหมหรือว่า actually they might be but I don't know อาจจะมีก็ได้นะมีไหมคะนักเรียนค่ะนักเรียนเก่งภาษาไทยมากกว่าครูพี่แอนแน่นอนพี่แอนเชื่อแบบนั้นนะคะใครพอจะรู้บ้างไหมว่าสำนวนแบบเวลาผ่านไปเร็วมากเลยภาษาไทยเรามีไหมผ่านไปเร็วมากไม่มีเนาะ I don't think so. Every time I'm trying to like learn more Thai and I'm asking one of my Thai friends something, every single person says the same thing. They all go, "Oh, my Thai is so bad." I'm like, your Thai is way better than my Thai, okay? So like, don't talk to me about bad Thai. Oh, my Thai is so bad. Oh. What do you mean by that? Compared to me. Okay นะคะ But time flies is a really good one. Time flies. ใช้บ่อยนะแล้วแบบ Which mic are you using right now? HyperX. Is it not like you working well? Turn it down a little bit. Yeah, turn the gain down a little bit. It kind of sounds like. Oh really? Yeah. Let me try to fix it. I'm very good at this. I know you're very technologically advanced. There should be a little knob that says gain. Just turn the one that says gain counterclockwise. There's not. Okay, well then I don't know. Whatever. We'll fix it for next time. But anyway, yeah. There's actually I actually don't know how to say this in Thai. Clockwise and counterclockwise. Do you know how to say that? I'm trying to fix the microphone. What? Okay, just turn down the level, the gain. What program are you using? Fix it on the OBS. Oh, yeah. You can fix it on OBS. Yeah. Just drag the little thing down a little bit. The blue so thing? That when you talk, the slider. When you talk, you don't want your voice to make it red. Hello. Hi. สวัสดีค่ะ Turn it down. I don't turn it down. Okay. Yeah. How's it now? Hello. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน That's better. Turn it down even more. Okay. This is like text Are you playing with me right now? Okay. I'm not playing with you. Hello. สวัสดีค่ะ Is it better? Yeah, it's a bit better. Yeah, it's a bit better. Yeah. A bit better. It's just like when you say things loudly, it just kind of goes like. Okay. เสียงมันพีค We'll fix it for later. All right. Anyway, how do you say in Thai? How do you say clockwise and counterclockwise? ตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกา clockwise ก็คือตามเข็มนาฬิกา
ตามเข็มนาฬิกา oh chem oh like the needle of the oh okay got it and then what was the other one the opposite ทวนเข็มนาฬิกาทวนก็คือแบบว่า you're going against the way that it actually has to be ทวน against ใช่ทวน so English that's clockwise and counterclockwise American English is counterclockwise British English is anti-clockwise you can say both right like anti and anti anti and anti yeah those are just different pronunciations both are acceptable I think I say anti I don't know what I say I just antivirus yeah it's just tomato yeah both okay เพราะมีนักเรียนถามเยอะมากครูเคเลนคือคำถามนี้จะเจอบ่อยมาก anti หรือ anti ค่ะครูพี่แอนค่ะสรุปก็คือ both would work just fine นะคะใช้ทั้งสองแบบเลยนะโอเคค่ะ should we get back on the topic that we were going to talk about today yeah we should โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าท็อปิกกันเลยนะคะทุกคนสำหรับใครก็ตามที่พร้อมเรียนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กันนะคะใครพร้อมเริ่มเรียนแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนใช่นะคะแท็กเพื่อนถ้าดูบน Facebook นะแท็กเพื่อนนะนี่สำคัญมากเพราะว่าตอนนี้เพื่อนของอยู่อยู่บนเตียงเฉยๆไม่ทำอะไรอยู่แต่ถ้าอยู่แท็กเพื่อนโอเคเพื่อนจะเรียนภาษาอังกฤษกันนะใช่ if you tag your friends would have a better life for in 2022 นะคะ who are you talking to are you talking to somebody no I'm looking out the window and I see fireworks ใครวะมาจุดพลุจริงวะเนี่ยใครมาจุดพลุตอนนี้เนี่ย yeah there's fireworks at Icon Siam oh shoot I just told everybody where I live whatever that's okay นี่ไงนักเรียนเขาแท็กเพื่อนๆมาเรียนแล้วเห็นป่ะคุณครูเคเลนแท็กเพื่อนๆมาเลยค่ะเพราะว่าถ้าเรารักเพื่อนเรารักใครเราอยากให้เขาได้ดีเราอยากให้เขาเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมในปี2022นะคะก็แท็กเขามาเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครูเคเลนค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องของประโยคภาษาอังกฤษที่คนไทยเราพูดจนติดปากแต่ว่าฝรั่งไม่นิยมใช้กันดีกว่าright หรือแบบไม่ใช้เลยดีกว่าRight. So these are sentences. Most of what we will talk about today are sentences that Thai people say that are not wrong, but they don't sound extremely native. So do you want to get us started? โอเคพี่อันขอเริ่มที่คำแรกเลยนะคะโอเคเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนนะปึ๊บขอเริ่มที่คำแรกเลยก็คือNew Toizi said she tagged her friend already. Thank you. You're the greatest. Love you. เดี๋ยวพี่แอนขอขยายหน้าจอตัวเองให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงหน้าฉันนี่เหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยหรือว่าฉันสามารถทำให้หน้าฉันใหญ่ขึ้นนะ Ban Lao Gring Tong says, let's cut to the chase. He's saying, hurry up. ได้ลูกได้แบบนึงนะคะเร็วรีบเข้าเรื่องกันเถอะนะคะอันนี้คือแบบเข้าเรื่องกันเถอะก็คือประโยคแรกค่ะครูเคเลนคือ it's raining cats and dogs เป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คนไทยเราเนี่ยนะคะเวลาเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยสำนวนนี้จะเป็นสำนวนแรกที่เราเรียนเลยคือฝนตกหนักมาก it's raining cats and dogs ค่ะครูเคเลน Oops I just unplugged my camera hold on ทำไมทำอย่างนั้นล่ะครูเคเลน Because I'm not very smart Okay agree with that นะ you can say that again ฝนตกหนักมากงั้นครูพี่แอนขอเขียนว่าแบบไม่ใช้เนาะIt's not working. Hold on. Raining cats and dogs มาดูกันว่าประโยคนี้ยังไงไม่ใช้หรอใช้ไม่ได้หรอผิดหรือเปล่ามาฟังกันนะคะคือเวลาพี่อันจำได้เลยนะส่วนตัวเวลาเรียนภาษาอังกฤษนะคะไม่ว่าจะไปเรียนที่ไหนเรียนในโรงเรียนเรียนนอกโรงเรียนเรียนพิเศษนะคุณครูทุกคนก็จะสอนว่าเวลาจะพูดว่าฝนตกหนักมากนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีสำนวนที่ฝรั่งใช้กันก็คือ it's raining cats and dogs ค่ะนักเรียนพี่แอนก็จำมานะคะจนกระทั่งพี่แอนมีเพื่อนฝรั่งเราก็แบบเฮ้ยเราจำสำนวนนี้ได้เราก็ใช้กับเพื่อนฝรั่งนะคะแล้วเชื่อไหมคะว่าเพื่อนฝรั่งของครูพี่แอนครูเคเลนหลุดไปแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวครูเคเลนกลับมาเชื่อไหมคะว่าเพื่อนฝรั่งของครูพี่แอนทุกคนเลยบอกว่า you know what we don't say
this anymore we don't say that anymore it sounds so old คนแก่พูดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อจากนี้นะเวลายูจะบอกว่าฝนตกหนักมากไหนมีใครเป็นเหมือนครูพี่แอนป่ะใครเป็นเหมือนกันขอหัวใจหน่อยค่ะใครเป็นเหมือนกันขอหัวใจหน่อยแบบเอ้ยพี่แอนหนูเรียนภาษาอังกฤษมานะคะตลอดเลยค่ะคุณครูทุกคนสอนว่า it's raining cats and dogs แปลว่าฝนตกหนักมากเอาไปใช้ได้เลยมีใครเป็นไหมถ้าเป็นส่งหัวใจมาเลยค่ะคนแก่พูดนะคะคุณครูเคเลนหายไปไหนแล้วdevice is not connected คุณครูเคเลน is gone I don't know where โอ้โอเคไมโครโฟนลดยังลดแล้วใช่ is it better now okay I'm putting it away now ต้องเอาไมโครโฟนออกไปไกลๆก่อนมีใครเป็นเหมือนกันไหมถ้าเป็นแบบยกมือขึ้นหน่อยค่ะว่าพี่แอนวลีนี้เป็นวลีที่แบบว่าหนูได้ยินบ่อยมากคุณเคเลน is back Yeah, it's the wrong camera. I'm gonna work on it. I don't know what's going on. Let me try. Oh, there we go. Okay, it's fixed. Oh, geez. Okay. Anyway, sorry. Yeah, it's raining cats and dogs. นี่เป็นสำนวนที่คนไทยชอบใช้บ่อยมากแต่จริงๆแล้วฝรั่งไม่ค่อยใช้เพราะว่าเป็นสำนวนที่เก่านะก็ตอนนี้ขอโทษนะเคเลนต้องโฆษณาหนังสือของเคเลน555 slang 555 slang เพราะว่า Can you make me big for a second ได้ค่ะเพราะว่านี่เป็นหนังสือที่เคเลนเขียนเองนะก็เกี่ยวกับคำแสลงเป็นภาษาอังกฤษก็มีส่วนหนึ่งในหนังสือนี้ idioms you should not use เบลอมากidioms you should not use ก็ it's raining cats and dogs yeah where is it yeah มันแก่แบบเป็นยังไงบ้าง yeah so in my book I write is it incorrect to use is it wrong to use no can you use it yes do I recommend you use it no เพราะว่ามันเป็นอะไรที่คนแก่พูดใช่ไหมคุณครูเคเลน yeah it's like it's something there's two things it's something that older people say and the reason that older people say it is because it's been said so many times it's been said so many times that it's like just not cool to say anymore now I guarantee that someone's going to be like, well, no, I heard Shawn Mendes say it or something like that. But like overall, we don't really say it very often. And someone just said, yeah, so someone just had that comment and what I say, it's not really a samnuan. It's kind of, I say it's pouring. That's what I say. That's what I say every time when it's raining very heavily. Yes, you can say it's raining heavily or it's raining very heavily. Absolutely, that is correct. But for me, when I look outside the window, I go, oh my God, it's pouring. It's pouring. So the verb to pour is te, right? So te. So you can think of like the sky is pouring water on us and it's like oh my god it's pouring ส่วนตัวนะคะเวลาฝนตกหนักมากๆพี่แอนก็จะพูดว่า it's pouring เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าได้ยินครูเคเลนพูดบ่อยด้วยแหละคือเวลาเราอยู่กับใครเนาะเราก็จะติดพูดตามสิ่งที่อีกคนนึงพูดนะคะเพราะฉะนั้นนะต่อจากนี้เวลาฝนตกมากๆอย่าไปพูดว่า it's raining cats and dogs นะคะคือมันไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วมันก็เป็นอะไรที่เพื่อนฝรั่งของครูพี่แอนทุกคนเลยจะพูดเหมือนกันเลยว่าทำไมคนไทยชอบพูดสำนวนนี้จังเลยคือเอาจริงๆนะตอนไออยู่ประเทศไอเนี่ยมันไม่มีใครพูดแล้วนะเขาเลิกพูดกันไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ it's pouring ก็จะสั้นแล้วก็ง่ายที่สุดหรือถ้ายูอยากจะให้มันแบบดูตรงตัวไปหน่อยดูตรงตัวนะครูเคเลนเนาะ it's raining heavily แล้ว it's raining very hard ล่ะได้ไหม Absolutely it's raining very hard or it's raining hard absolutely it's raining hard and with these ones you can also change the grammar to whatever situation so you could say oh wow it poured it poured last night it poured last night now I'm talking in the past
tense, the past simple tense. Oh, it poured last night. Did you hear the rain? It poured. ใช่ it poured นะคะเป็น verb ช่องที่2นะคะแปลว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากครูเคเลนแล้วถ้าฝนตกแบบเบาๆล่ะ it's raining not hard it's not raining very hard หรอหรือว่าแบบจะต้องพูดยังไงให้มันYou could say it's not raining very hard. For me, I usually say it's lightly raining. It's lightly raining. Or if it's like drizzling? very, very, very light, yeah, I could say either drizzling. It's drizzling. Or it's sprinkling. It's sprinkling. นี่ก็ได้เนาะ sprinkling yeah ing ing yep ing yeah so the word sprinkle is to kind of like put something on top. So for example, when you go to get ice cream, you can get sprinkles on the top of your ice cream. Those are what are those called in Thai? ภาษาไทยก็เรียก sprinkle นะI think we call it sprinkle ไอ้ที่มันเป็นแบบเม็ดอะแล้วก็แบบโรยๆหน้าไอศกรีม with the different colors, the rainbow colors usually. So those are called sprinkles, and then when you let them go out of your hand, they fall and they sprinkle down. That's why they are called sprinkles. So you can think about that like rain. When it's raining like that, it's just like, oh, they're just falling a little bit. It's sprinkling. เป็นฝอยๆใช่ฝนตกเป็นฝอยๆถูกต้องค่ะคุณมาลีเก่งมากวันนี้น้องแอนนาน้องผมบิ่มอยู่ไหมลูกนะคะไปต่อนะคะครูเคเลนเพราะฉะนั้นนะ it's raining cats and dogs ไม่แนะนำไม่ได้ผิดนะแต่ว่าไม่แนะนำพูดit's not incorrect but Crew Ann and I do not recommend you use it. Something I notice with actually I do this too in Thai, but something I notice with people learning another language, when they learn an idiom, they use it too often. They use it every time. And the thing about idioms is that you should not use them every single time that it works for the situation, because that's not natural. We don't use idioms every time. I do this in Thai sometimes. I'm trying to think of an example, but I can't. But yeah, so just if you learn a new idiom, don't use that idiom every single time. Just use it sometimes. That would be more natural to just use it sometimes. นะคะต้องดู situation ด้วยนะว่าแบบใน situation นั้นเนี่ยเราควรที่จะพูด idioms นี้ออกมาไหมเพราะว่าบาง idioms มันก็มีความหมายไปทาง negative ก็มีใช่ไหมครูเคเลนบาง idioms ก็คือเหมาะกับpositive situation อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาเนี่ยต้องพยายามศึกษาให้มันลึกซึ้งด้วยว่าidioms นี้สำนวนนี้วลีนี้ใช้ได้ในกรณีแบบข่าวดีหรือข่าวร้ายนะความหมายดีหรือว่าห้วนหรือว่าไม่สุภาพนะศึกษาให้ละเอียดก่อนนะคะแนะนำแบบนี้ละกันเพราะฉะนั้นมาดูที่คำถัดไปนะคะนี่ก็จะเป็นคำที่2แล้วครูเคเลนเนาะค่ะ New Toy Z asked me how much my book is. It's 299 baht. Free shipping. 299 Yeah. Will you do me a favor? Write a comment real quick that just says line at Crew Kellen. ติดต่อไลน์ครูเคเลนได้เลยนะคะใครก็ตามที่สนใจหนังสือของครูเคเลนส่งฟรีจริงๆแล้วค่าส่ง50 บาทแต่ตอนนี้ครูเคเลนลดราคาใช่ไหมคะ Yeah, I'm in a good mood. ครูเคเลนใช่ไหม Free shipping. At Crew Kellen. Yeah. โอเคสำหรับใครก็ตามที่สนใจหนังสือของครูเคเลนนะคะก็สามารถไปที่ line at ครูเคเลนอันนี้ได้เลยนะคะ Perfect. นี่นะจ๊ะ All right, you can go back to your whatever comment. โอเคได้ค่ะต่อไปนะคะเรื่องที่2ที่คนไทยเราจะผิดพลาดกันบ่อยๆเลยนะคะก็คือนี่เลยจ้ะกินข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงกินข้าวเย็นนะคะค
คนไทยเรามักจะใช้คำว่า eat ทุกคนค่ะที่พี่แอนมาสอนกับครูเคเลนมาสอนวันนี้เนี่ยคือเราไม่ได้จะมาล้อเลียนหรือว่าจะมาแบบ point out your mistakes นะไม่ใช่แบบนั้นเนาะ we here to teach you นะคะนะคะแบบคือเวลาสอนอะไรแบบนี้จะมีนักเรียนบางส่วนที่ชอบมองว่าการมาสอนแบบนี้ทำให้พวกหนูเสียความมั่นใจที่จะใช้ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะแต่พี่แอนอยากให้พวกหนูมองในมุมที่มัน positive กว่านี้ว่าการที่พี่แอนออกมาสอนครูเคเลนออกมาสอนเนี่ยมันก็ทำให้พวกหนูได้เรียนรู้ว่าอะไรที่ควรใช้อะไรที่ไม่ควรใช้และต่อจากนี้หนูก็จะได้เลือกใช้ในสิ่งที่มันถูกต้องที่สุดนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองไปด้วยนะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันจะเป็นอะไรที่ไม่มีสอนเอาไว้ในตำราเรียนเนาะนะคะแต่ว่าครูพี่แอนและครูเคเลนก็จะพยายามให้ความรู้ทุกคนอย่างเต็มที่โอเคนะคะ Absolutely. And all of these things that we're saying, it's not wrong. So for example, what did you eat for breakfast? What did you eat for, or what, let's start with what will you eat? You start with the sentence you want. I will eat breakfast. ประมาณนี้แล้วกันI will eat breakfast. This sentence is 100% correct. I will eat breakfast at 8. 100% correct. 1000% correct. However, many native English speakers will say, I will have breakfast at 8. I will have breakfast at 8. Sometimes we will say, I will eat breakfast at 8, but most of the time, at least for me, most of the time, I'll say, I'll have breakfast at 8. จริงๆพี่แอนนะเอาจริงๆส่วนตัวเลยนะตอนที่อยู่อเมริกาหรือแม้กระทั่งเวลามีเพื่อนฝรั่งเนี่ยก็ไม่ทุกคนก็จะพูดว่า have เอาแบบ native speaker say it นะคะจะเป็น have เนาะ have แล้วตามด้วยมื้ออาหารนะคะทุกคนจะฟังดูแบบ native มากๆเลยนะคะ I will have breakfast I will have lunch I will have dinner ใช้ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าไอ้ตัว eat ล่ะครูเคเลนYeah, well, you can also say things like, oh, have you had breakfast yet? Have you had breakfast yet? That's a very common, I mean, yeah, you can say, have you eaten breakfast yet? พูดแบบนี้ก็ได้แต่สำหรับเคเลนจะพูดว่า have you eaten have you had breakfast yet? Have you had breakfast yet? หรือว่าไม่จะใส่ yet หรือว่าไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เนาะ Yeah, exactly. Yeah, right. อันนี้ก็จะแปลว่าคุณเนี่ยทานข้าวเช้าหรือยังนะคะคุณทานข้าวเช้าหรือยังนะคะทีนี้ค่ะแล้วคำว่า eat ครูเคเลน eat มันใช้ยังไง eat ที่แปลว่ากินเนี่ยใช้เมื่อไหร่ล่ะในเมื่อแบบกินอาหารเช้ากินอาหารเที่ยงกินอาหารเย็นก็ใช้คำว่า have หมดเลยแล้ว eat เราจะใช้เมื่อไหร่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ใช้ have เมื่อไหร่ใช้ eat So you can use eat in any of these situations, but again, like you said when you were in the United States, your friends said have in those situations. But you can say things like what do you like to eat? What do you like to eat? Just if you're asking someone in general, what do you like to eat? You cannot say, what do you like to have? Because there's no context. There's no context in that question. Like, if we're just talking, what do you like to have? If there's no context, that does not make sense. So that's a situation where you need to use the word eat if the context does not tell you that have means eat food. เข้าใจมีนักเรียนถามครูเคเลนเมื่อกี้นักเรียนถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงระหว่าง have กับ eat เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังแบบนี้นะลูกนะคือ have เนี่ยเราจะใช้พูดถึงมื้ออาหารถูกต้องไหมครูเคเลนแบบโอเค have breakfast have lunch have dinner มันเป็นมื้ออาหารเราไม่รู้ว่าเรากินอะไรแต่ถ้าหนูใช้คำว่า eat เนี่ยเราจะใช้กับสิ่งที่เราเอาเข้าปากแล้วก็เคี้ยวอย่างนี้เลย I'm eating French fries
Let me give you a really good example of the difference. This is a very small difference, but here's the example. If I am asking a girl on a date, I will not say, "Do you want to eat dinner with me?" I will never, ever say that. I will never say, "Oh, do you want to eat dinner with me tonight?" That's weird. Why is that weird? Because that emphasizes nen, right? Emphasizes nen. Why? Like we are eating the food. But when I am asking a girl on a date, I'm not trying to emphasize the food that we are eating. I'm trying to emphasize the time that we are having, the meal that we are going to share together. So I would say, I would not say, "Oh, do you want to eat dinner with me tonight?" No, that's weird. Do you want to have dinner with me? That is talking about the meal. โอเคทุกคนเคลียร์ป่ะถ้าเคลียร์กด1ถ้ายังไม่เคลียร์ขออธิบายอีกรอบนึงพิมพ์2มาเลยค่ะใครยังสงสัยว่าเมื่อไหร่ใครยังสงสัยว่า have กับ eat ใช้ต่างกันยังไงเดี๋ยวพี่อธิบายอีกรอบนึงนะครูเคเลนพูดไปแล้วเป็นภาษาอังกฤษพี่อธิบายเป็นภาษาไทยอีกรอบนึงนะคะ have แล้วก็ตามด้วยมื้ออาหารจะหมายถึงแบบ in general ว่าเราไปนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารไปนั่งคุยนั่งเมาส์แล้วก็มีการทานอาหารไปด้วยพูดถึงบรรยากาศรอบๆนะครูเคเลนเนาะส่วน eat เนี่ยคือเราโฟกัสที่การกินอย่างเดียวเลยค่ะ I'm eating eating อะไรดีวะครูเคเลนeating burger right now ฉันกำลังกินเบอร์เกอร์อยู่ตอนนี้นะคะเป็นการกินเคี้ยวเข้าไปนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมีคนพิมพ์2ด้วยนะคะSo let me give another example. So let's say, for example, I ask a girl out for dinner and I say, "Would you like to have dinner with me tonight?" And she says, "Yes." Okay. First of all, good job, Kellen. Awesome. Second, then my next question, sorry, my phone keeps vibrating. Then my next question might be, what should we eat? What should we eat? Right? So my first question is, do you want to have dinner with me? She says yes. And then I say, what should we eat? What should we eat? So the first question is like, do you want to spend time with me? And the second question is, what specifically should we eat while we are spending time together? That's a good way to show the difference between eat and have dinner. ถูกต้อง what should we eat ก็คือแล้วเราจะกินอะไรกันดีล่ะอันนี้คือโฟกัสที่เรื่องของการกินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง have แล้วตามด้วยมื้ออาหารเนี่ยมันจะโฟกัสที่เรื่องของบรรยากาศการได้นั่งคุยระหว่างการกินไปด้วยการได้นั่งที่ร้านอาหารชิลๆสบายๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้า eat นี่คือโฟกัสที่เรื่องของการกินอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวสักครู่นึงนะคะน้องลิต้าถามกล่องสุ่มความรู้ครูพี่แอนเข้ามาเนาะคือตอนนี้ยังได้อยู่นะคะสำหรับใครก็ตามที่สนใจกล่องสุ่มความรู้ครูพี่แอนนะคะก็คือในกล่องสุ่มเนี่ยจะได้ของพิเศษขั้นต่ำจากครูพี่แอนขั้นต่ำเลยคือ4อย่างนะคะแล้วก็มีมูลค่าอยู่ที่999 บาทนะคะแต่ว่าการันตีว่าขั้นต่ำของในกล่องจะราคาเกิน 2,000 บาทแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็พิมพ์สนใจไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันเนาะเดี๋ยวให้แอดมินติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะคะน้องลิต้ายังมีอยู่นะคะกล่องสุ่มครูพี่แอนจุกเดี๋ยวจะปิดโควต้าแล้วนะคะ What should we eat for dinner ถูกต้องแล้วถ้า What should we have for dinner ได้ไหมYeah, absolutely. Yeah, you can say, what should we eat for dinner? What should we have for dinner? So my example that I just said, do you want to have dinner with me? She says, yes. I can also ask, okay, what should we have? I do not need to say eat, but that example was to show the difference between have and eat. So, yeah. เยี่ยมต่อไปอันนี้เลยมันจะคล้ายๆกันเลยครูเคเลนขานะคะถ้าสมมติเราจะบอกว่าฉันนั่งรถเมล์มาอันนี้คือ
จะบอกว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ครูพี่แอนและนักเรียนไทยทุกคนนะคะต้องถูกสอนมาในตำราเรียนการันตีได้เลยค่ะครูเคเลนฉันนั่งรถเมล์มาเราจะถูกสอนว่าI came here by bus ค่ะซึ่งไม่ผิดแกรมม่าเลยคือ It's not wrong correct grammar เลยนะคะประโยคนี้แต่มันยังไงครูเคเลนไหนช่วยบอกหน่อย Well, so a native speaker might say this if they want to be very specific about how they got somewhere. So like they might say like, oh, I didn't come here by taxi, I came here by bus, right? You're trying to be very specific. But in general, the most common way for us to say this is I took the bus. I took the bus. So this, of course, is in the past tense. Took is กริยาช่องที่สองของ take, right? So this is past tense. I took the bus. How did you get here? I took the bus. ถูกต้อง I took the bus ฉันนั่งรถเมล์มาค่ะหรือว่า how will you get there นะคะเราก็จะตอบแบบนี้ในฐานะที่สมมติพี่แอนไม่เคยได้อยู่ร่วมกับชาวต่างชาติมาก่อนนะแล้วเรียนจากในตำราอย่างเดียวพี่แอนจะพูดว่า I will go by bus ซึ่งก็ไม่ผิดนะถูกต้องตามหลักแกรมมานะคะแต่ว่าถ้าจะให้I will take the bus. Or you can say I will take the bus or I will take a bus. What's the difference? So if we are talking about a specific bus that we take, like let's say the size 32, something like that. I don't know. Like you're taking a specific bus, you'll say, oh yeah, I take the bus to work. The bus to work. The same bus line every day. How do you get to work? Oh, I take the bus. I usually take the bus. Right. I usually take the bus. We're talking about a specific bus line. โดยเฉพาะเจาะจง, right? So we use the. But if we're saying, how will you get to Chiang Mai? Chiang Mai. I will take a bus. I'll take a bus. Usually that's how we would say it because we would say, oh yeah, how will you get to Chiang Mai? Oh, I'll take a bus. คือคันไหนก็ได้ Exactly. คันไหนก็ได้ สายไหนก็ได้ Doesn't matter. I don't go to Chiang Mai often. So it's like, I don't know. Which bus line is it? Which bus is it? I don't know. I'll take a bus. ถูกต้องแต่ถ้า the bus เนี่ยเรามักจะพูดถึงอาจจะเป็นสายที่เฉพาะเจาะจงนะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราเดินทางมาทำงานเนี่ยเราจะขึ้นรถสายนี้อย่างเช่นสาย160ก็คือขึ้นสาย160ตลอดอะไรเงี้ยเนาะครูเคเลนเนาะน้องพัทยานะคะเดี๋ยวขอตอบคำถามนักเรียนนิดนึงน้องพัทยาถามว่าครูพี่แอนคะซื้อกล่องสุ่มแล้วได้ iPad ทุกคนไหมคืออย่างนี้ค่ะสำหรับกล่องสุ่มความรู้ครูพี่แอนเนี่ยคือการันตีว่าหนูจะได้ของที่มีสาระจากครูพี่แอนขั้นต่ำ4ชิ้นนะคะก็อาจจะเป็นหนังสือหรืออาจจะเป็นกิฟต์วอเชอร์ซื้อคอร์สออนไลน์ได้หรืออาจจะเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้ทีนี้สำหรับ iPad หรือว่ากิฟต์วอเชอร์มูลค่า 15,000 บาทเนี่ยอันนี้คือต้องลุ้นสุ่มเอานะลูกว่าใครจะได้คือพี่แอนมีเริ่มหยอด iPad แล้วก็เริ่มหยอดกิฟต์วอเชอร์ 15,000 ไปแล้วในกล่องสุ่มความรู้นะคะแต่ว่ายังไม่หมด iPad ยังเหลือแจกอีกทั้งหมด3เครื่องนะคะก็ยังสามารถสั่งกล่องสุ่มได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าการันตีแน่นอนว่าทุกคนที่ได้กล่องสุ่มความรู้ครูพี่แอนจะได้ของที่รวมแล้วมีมูลค่าเกิน 2,000 บาททุกกล่องจากปกติกล่องเนี่ยจะมูลค่าแค่999นะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็พิมพ์สนใจทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะแต่ไม่ใช่ว่าได้ iPad ทุกคนนะลูกนะคะต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงค่ะต่อค่ะครูเคนค่ะคือนักเรียนสงสัยไงนักเรียนสงสัยฉันก็ต้องตอบคำถามลูกๆฉันก่อน When you get into that voice I just let you go นะคะนักเรียนค่ะยังไม่หมดครูเคนยังไม่หมด I came here by walk I came here so that is something we do not say ever we would never say I came here by walk
what we could say is I came here by foot, or by I came foot here. No, not by feet. Yeah, we don't say feet. We say by foot. นะคะอันนี้ผิ So ดไป we นะ say I came here by foot, or I came here on foot. Why do we say foot instead of feet? I have no idea. That's a great question. I don't เดิน know หา the ข้าง answer. เดียวเหรอ I don't know the answer. แต่มัน You're มี just อีก hopping. แบบเดินกระโดดข้างเดียวนะคะ You're hopping on one foot. ก็ใช่ไงก็แบบเอาเดินใช้ขาสองข้างใช้เท้าสองข้างเดินแต่เวลาบอกว่าเดินมาใช้ I on foot by foot แล้วก็หรือจะเป็น I walk here ก็ได้ปะ I walked here. Yes. So that's what I was about to say is so I came here on foot, or I came here by foot would be the same as saying I came here by bus, right? It's correct. It's being very specific about how you got there. But the most native thing to say would be I walked here. I walked here. And if you don't mind, could you spell walked just off to the side? Can you spell it W-A-L-K-T? W-A-L-K-T. So this is the pronunciation of walked with an ed. We pronounce this as if it's a T sound. So this is only pronunciation. You should never type like this. You should never write like this. This is only pronunciation. We say walked with a T sound. Walked. I walked here เพราะฉะ How'd นั้น you เวลา get หนู here? I walked. Yeah. ถูกต้องนะคะไม่ใช่เสียงดอเด็กนะแต่จะเป็นเสียง No. ทอทหารเนาะ I walked here Right. And then nen that เสียง ไหนครูเคเลนพูดอีกรอบหนึ่งสิ Walked. Walked. Yeah. So a lot of Thai people, I know that you hear it as walk, and you don't really hear that t. But believe me, native speakers, when we are speaking, we know we do speak very lazily sometimes. Sometimes we are lazy, but we know that the chat pronunciation is walked. So it's very important to understand that the pronunciation is walked. ไม่ใช่ walk ไม่ใช่ Right. คือโอเค walk. ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือเสียงเคอะถูกต้องแต่ถ้ามีการเติม ed เนี่ยตรงนี้จะเป็นเสียงเถอะ walked. Yeah, walked. I walked here. Yeah. Walked so here. like let's say you go out, you like ไปเที่ยวกับเพื่อน and then the next day you ask your friend, you say, how did you get home last night? And your friend says, oh, I walked. I walked. ใช่ปะ I got so drunk and I walked. I got so drunk that I could not drive, so I walked. โอเคนะถ้าบ้านถ้าคอนโดอยู่ใกล้ผับก็โอเคนะแต่ถ้าอยู่ไกลมากๆแล้วเดินนี่ก็อันตรายเกินไปนะคะครูคิเลนขานะคะโอเค so for the last one นะ you should never drive drunk ever, no matter how close your car is to your home. ถูกต้อง But นะคะ anyway, ห้าม let's ขับ move รถ on. เด็ดขาดอันตราย Okay, for the last one ค่ะ because we've been on live for 40 minutes แล้วอ่ะครูคิเลน We always do this. นะคะอันสุดท้ายแล้วแม่ฉันมาส่งสมมุตินะแม่ฉันขับรถมาส่งแม่ฉันขับรถมาส่ง yes. คนไทยทำไมคะ my mom sent me ใช่ So this is something that this is incorrect. You should not say this. So my mom sent me is only correct if you're saying something like my mom sent well, yeah, so like my mom forced me to do something. My mom sent me to military school. That's a common one. So like I was a bad kid, so my parents sent me to military school. That means they forced me to go. So what we should say is my mom well, it depends on which way we're going.
Yeah, my mom drove me, or yeah, my Drop mom me drove off me, or my mom dropped me. Yeah, I was just gonna say. Yeah. ใช่ไหมนะคะ Yeah. คือคำว่า send จากครูเคเลนมันแปลว่าส่งไง Right. ทีนี้เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเราก็บอกอ๋อแม่มาส่งค่ะ my mom sent me แต่ว่า my mom sent We me ใน don't ที่ say นี้ it จะ like แปลว่า that. แม่ส่งฉันมา ยกตัวอย่างเช่น ใครบังคับให้แกมาโรงเรียน โอ้แม่ส่งฉันมา my mom sent me Right. แม่ส่งฉันมา แม่บังคับให้ฉันมา อันนี้คือจริงๆแล้วมันมีความหมายแต่ความหมายมันไม่ได้แปลว่าแม่มาส่งเข้าใจปะถ้าหนูต้องการจะสื่อว่าแม่มาส่ง my mom drove me ขับรถมาส่ง my mom dropped me off นะคะ my mom walked me ได้ปะนี่อันนี้แปลกไหม my mom walked me My mom walked me me that would mean that she like held your hand and walked with you. So like a mom might do that with a small child, or like let's say, okay, back to my date back to my date from earlier. So the date is over, and then I say, oh, let me walk you to your car. Let me walk you to your car. That means that like I'm going with you to your car. แล้ว let me walk you เฉยๆได้ปะ Can I say Let me that? walk you. You can, but yeah. So the verb to walk someone. That's what I'm saying. Is like the verb to walk someone is to take them to where you're going. Like let's say another example. I'm injured. My leg is hurt. I might say, oh, can you walk me to the door? Can you walk me to the chair? Something like, can you help me get there? Can you take me there? To walk someone is to assist that person to get to wherever you're going. Yeah, exactly. Yeah, เดินไปส่ง That's what it is. ใช่ภาษาไทยก็คือเดินไปส่งให้ฉันเดินไปส่งไหมภาษาไทยถ้าสมมติเราจะแปลตรงตัวใช่ปะ Do you want me to walk and send you แปลกไหมครูเคเลน That's very Do weird. you want me to walk and send you แปลกนะคะ Yeah, so the word song in Thai is a much more broad word. You can use the word song with so many things that you cannot use in English. For example, in sports, you might say like song, right? Like song bon, right? But in English, we don't say send the ball. We say pass. So if I'm playing basketball, in Thai, I might say like song. But in English, I would not say send. I would say pass. Pass me the ball. Pass me the ball. Yeah, pass me the ball. โอเคเข้าใจนะเพราะฉะนั้นน่ะคือภาษาอังกฤษยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะคุณครูเคเลนเนาะที่แบบว่านักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะเพราะว่าในภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยการใช้คำศัพท์ที่เหมือนกันเป๊ะๆหรือว่าการแปลตรงตัวเกินไปเนี่ยมันทำให้ความหมายผิดเพี้ยนได้นะคะการเรียนภาษาอังกฤษมันถึงต้องเรียนแบบลึกซึ้งนิดนึงไม่ใช่เรียนแค่ผิวเผินเรียนแค่จากการแปลตรงตัวแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยไม่จริงนะคะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆคือพี่แอนเชื่อว่าเราทุกคนจะเก่งภาษาอังกฤษไปแล้วเพราะเราแปลตรงตัวได้ไงแต่เนี้ยคือมันมีความลึกซึ้งของภาษาคำศัพท์นี้ใช้ไม่ได้คำศัพท์นั้นห้ามใช้ประโยคแบบนี้ใช้แล้วเพี้ยนถูกแกรมมาก็จริงแต่ว่าฝรั่งเขาไม่ใช้กันมีอีกหลายเรื่องราวที่ต้องเรียนรู้ซึ่งก็จะอยู่ในคอร์ส Like a Native ของพวกเรานะครูเคเลนเนาะ Like a Native ขอฝากคอร์สนี้เอาไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะเป็นคอร์สที่ครูพี่แอร์เนี่ยสอนคู่กับ Teacher เคเลนเลยนะคะI have those books somewhere but I don't know where they are ฝากด้วยคือใครก็ตามที่ชอบสไตล์การสอนของเรา2คนนะครูเคเลนเนาะคือเรามีคอร์สที่สอนร่วมกันอยู่นะคะก็คือจะเป็นคอร์ส Like a Native 1กับ Like a Native 2นะคะตอนนี้ก็คือมีถึง2เล่มแล้วเนาะ2คอร์สแล้วนะคะ2คอร์สเนี้ยจะเน้นเป็นการใช้ภาษาอังกฤษให้เหมือนกับฝรั่งเจ้าของภาษามาเองเหมาะกับคนที่พอจะมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วในภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าอยากอัพเลเวลของตัวเองจาก Intermediate ให้กลายเป็น Advanced มากยิ่งขึ้นพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกับเจ้าของภาษามากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเน้นเป็นมีทั้ง grammar มีทั้ง speaking มีทั้ง reading นะคะมีทั้ง writing นะคะ listening คือมีหมดเลยนะใครก็ตามที่สนใจWe also have 2 accents for the listening. So most of the course is with my American accent, but we also have actually 3 accents because we have
No, Canadian. Canadian ใช่ Canadian นะคะ It's Tara, yeah. เออ Yeah. So we have American and Canadian, which are very similar, but then we also have a British accent for some of the listening exercises. And then some very common questions that we get about these courses. The first common question is, do I need to take like a native 1 to then take 2? Do I need to take 1 first? No, you do not. You can take number 2 first. You can ask the admins for the Salaban, right? ขอดูสารบัญได้นะคะเดี๋ยวเราส่งให้นะนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเทคเล่ม1ก่อนแล้วค่อยมาลง2ก็ได้นะคะอาจจะลงเล่ม2ก่อนก็ได้ถ้าชอบก็ค่อยมาลงเล่ม1เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงมันเป็นคนละเรื่องกันนะคะมันเป็นคนละ lesson ใช่แล้วก็เนื้อหาไม่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะเดี๋ยววันนี้เรามีโปรโมชั่นเนาะปกติคอร์สนึงราคาจะอยู่ที่ 3,900 แต่ว่าวันนี้เราจะให้ราคาพิเศษเหลือเพียง 2,500 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะเหลือ 2,500 ค่ะครูเคเลนเป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ถูกมากนะคะคุ้มมากและที่สำคัญเราให้ชีพมากแล้วไม่ได้ตกลงกันไว้นะคะ 2,500 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครสนใจพิมพ์เท่าไหร่ดีครูเคเลนเนื้อหาไม่ได้ใช่เนื้อหาไม่ได้ต่อเนื่องกันถูกต้องค่ะพิมพ์2ไว้ที่คอมเมนต์ละกันเนาะใครก็ตามที่สนใจคอร์ส Like a Native ของครูพี่แอนและครูเคเลนนะคะจากปกติ 3,900 เหลือเพียง 2,500 บาทเท่านั้นเลือกได้เลยนะคะจะลงเล่ม1หรือเล่ม2ก็ได้นะคะพิมพ์เลข2เอาไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะถ้าสนใจสมัครคอร์สตอนนี้เราให้สิทธิ์เรียนทวนฟรีได้ตลอดชีพเฉพาะ3คนแรกที่ชำระเงินแล้วกันเนาะเฉพาะ3คนแรกที่ชำระเงินแล้วกันนะคะถ้าสนใจก็พิมพ์เลข2เอาไว้แล้วกันจ้ะเดี๋ยวแอดมินจะติดต่อกลับไปนะคะ And then very quickly, another very common question, or not common question, but something that some people say when they are asking about this course. They say, oh, I'm not sure because I cannot understand Kellen 100% because Fang Mai Tan, right? But both of these courses, we have English subtitles. So you can turn the subtitles on or you can turn the subtitles off. And anytime I speak in English, Anne will speak in Thai to help you understand. So we have many students who think like, oh, I don't know, maybe this is too difficult, but we promise you will understand. จริงสัญญาสาบานได้เลยว่านักเรียนเรียนแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าหนูจะได้ฝึกฟังครูเคเลนพูดภาษาอังกฤษตลอดคอร์สแล้วนางก็จะพูดแบบชัดๆนะคะแล้วก็จะมีครูพี่แอนคอยดูแลตลอดคอยอธิบายเป็นภาษาไทยให้ตลอดอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะว่าคอร์สนี้ปังแน่นอนเรียนจบไปปุ๊บสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้แบบว่าโอ้โหปลอเลยและกัน native สมชื่อคอร์สเลยนะครูเคเลนเนาะนะคะโอเค What's that song สุดปังโอ้นานแล้วครูเคเลน it's out yeah that's an old one I know I don't know what the cool songs are I'm sorry I will say can you do me a favor can you do me a favor early can you find Pim Chanok she wrote a comment that says I never knew that and before that ความรู้ใหม่มากค่ะthat's why we make these lives that's why we do these lives do you see it thank you for watchingความรู้ใหม่มากค่ะน้องพิมพ์ชนกขอบคุณนะคะทุกคนโอเค we'll see you guys soon เนาะเดี๋ยวเรานัดวันกับครูเคเลนอีกแล้วเราก็จะมานัดไลฟ์สดกันอีกทีนึงว่าครูเคเลนจะได้ Tuesday right วันอังคารนี้ก็จะมีอีกใช่ไหม จำไม่ค่อยได้แล้วตารางฉันก็มั่วๆซั่วๆงงๆช่วงนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันที่เท่าไหร่นะ11เหรอ11นะวันที่11นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่วันอังคารนะคะวันอังคาร 20:30 แล้วครูเคเลนเนาะประมาณนี้เนาะ 20:30 นิดๆ Well that's I don't know is it going to be 20:30 I don't know about that we'll see นะคะ that depends on youฉันเลยเหรอโอเคได้นะคะตามนะ Thank you everyone Thank you นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่วันอังคารนี้เวลา 20:30 นะคะ
บ๊ายบาย end broadcast แล้ว